Vente, gorda, vente. ¿Todavía lo traes? Sí. Ya salió un tiburón para ceviche y una mantarraya. No, salió como una pescada, tata. ¿Te cansaste? Sí. Ay. No, pues no puede, hijo, está pesado. Puede ser una big mantarraya. ¿Por qué no dos otros lo pusimos así? No se bola. It's so cool. ¿No puedes? Es una mantarraya. Arriba, mami, arriba. Hijo, levanta a tu hermana. Le debe estar quemando el de este. Levántala. El piso, córrele. Levántala, papi, porfa. Aquí está, pero no sale. Mira, ya se va. Uy, te dije que es una mantarraya. ¡No manches! ¡Las manchadas! Y es muy grande. ¡Oh, no manches! Carlos, ya. Ya paro de grabar, Carlos. Voy a agarrar a la niña. ¿Sí? Mira, la gorda está emocionada viendo. Oh, dude, that's so cool! Right? It's kind of big. It's kind of big. ¿A dónde la llevas? Mira, lleva la gorda, a ver. Qué grande está. ¿La vas a llevar hasta allá?